Mi keini jal a mi hung lut ji na. Atam ve tulai. Vlog a kon ha hi. Tunia sila. Oh. Ya kon nai sang som lang nai la. Oh, keini jal a mi hung tho na. Ikhat chu khatvei kahung a chu khojin hin tin. Hia chu api ham ahet nom na. Hichu. Thingmangsi Store. Online a jong payau. KSO Complex, Sumkong Bazar, Tuibong. Tun vang namu ve. Khatvei a chu khojin ahi a chu na mar. Koiman mu thei lou chu. Hung tho na. Ale, amasa kahung hana umlou ipi ipi thil hung lhung be um am? Chulai jeans ho jong aum ta. Cha hung lhung ta na. Thil thah phasah pi hung lhung. Chi ham. Chi design dan. Design khat hi na. Chi jong thah hung. Ne, chu chu umlou chu, keini hung ana. Kipa um e, viewers ho, chi channel a vlog a pat a gache ho jouse nachung uva kipa thu kasei chule. Kei jong hiche kavetna kona kache ahi ti hon, noi langa hin nakhut hin tung uvin lang. Kei jong kache ahin ti vo. Thil thah tamtah lhung e. Aban le, cooker ho jong hi, ahoi in, kimin jong alai in. Hiche jong hi nagache uva le cooker ho jong hi, tampi um e. Ahoi e, kimin jong alai in. Hoi thei chu. Chena hi, hoina hi. Kimu theina chu. Video a vahna. Tuang na. Chu hi a. Heng sat. Hoina chu. Amasa hiche ho na umlou ho na. Thil ho. Chong chu umlou na. Chong chu na. Hoi. Ka chate na, Marcy. Sunday school keina di kadei, numei ho a di. Chovang numei ho di. Thangmin ho, te sari he, sabe sen kei pi pi tham. Kol lang von ho tabang kadei tulai hi. Parit det. Marcy in hiche channel a pat a hung jong mi atam e ti chu. Kipa um e. Bol lou um chu na. Mi ama jong ilungset hon a, ingailu hon a. Aman Marcy in gift ibolna Mother's Day a. Chuchu kakia le kate noi langa comment kasim chu kaden. Akit phat le. Hoitah in kivon tan te ta don jong kadonbut hi. Kahung lhai jeh le he, inapa kahung thah lhai kit na he. Kalunghan da. Hung kila do na la ding le. Hung kila do na la ding le. Ipi pi am hiam ka. Hung kila tho tang a. Hung kila tho. Chi jin si pi na ho, a thao ho a di. Mi thao. Mi thao ho a di. Ta oversize mong mong kala, la ho ko neo thei na. Oh, la neo. Thao thei ni. Apau tu hapta chuti hung am? Tuni hung a kile to pai kit. Kile pai kit. Gih lo. Va na chu na. Ahoi joi na. Athi mai le, lai va lo vang chu na, va chu na. Bas, camera hoi a. Ahoi thei, ahoi thei, hung kivet un. Chikala hiti hung kivetsah ding ham. Jeans chu langa hi neo ho na, mar na. Chilanga hi size neo jep ti ding ham. Chu ya. Nupi van hong chu tha. Chu la nupi van. Oh. Hoi chu chu hi mi kilom thei chu. Kilom. Hiche vlog a kona na che uva ahile discount abol jia. Kimancha cha pi jia. Ama dinga jong chu pha, nangho dinga jong pha. Chule chea kona che ding na um u jongle, ka che ding ahi. Ache sa hon jong ka che tai. Ti uvin lang. Comment bol. Alang, ilang, hilang, hilang, hilang kai a hi, lang kai a hi kangkai jong akhui. Lang pa dukan. Tua hi, Kimi damlou a. Tuni keini jong chuti kai hon jeh a chu. Ka ga che lhon hin Kimi jong ei alhasam tai hin taopi uvin e. Ama jong hi. Naval kai sa le le. Hile pari ya hilou tai. Jani ka hung ve pa go to. Kalsiam vat. Aban le, pi ta khat chu. A gilpi, gilpi hat lou. Hotel a na. Dukan a um a hotel cha kikou a bu don lou na. Ai ta chu. Cha ha don behseh a le. Tai dammo chu. Mi aphat um thei lou na, phat chang um thei talou. Ngo chite ni jong. Kimi. Chite. Sumkong bazar jong neo khat lai ho. Ahung u le lai tai lut ding. Chilai hi online shopping hing mang si. Ha, chia. Masa. Joujam, bye bye. Tampi pi an kikhoh uvo, an kikhoh lhon u. Papan jong avet ding a, papa ho jong mangpha uvin tin, hung pon tho uvin tin. Chulai hi Aadhaar khat hi tou chapang ho ahung simsah. Chi hi Tuibong. Tuibong. Very fresh. Pati. Chulai KSO Compact song pa hon. Cho.